jorono oleh jeneng nang papan sapa? Aku. Akeh sing kosong soalé. Selamat. Hai, selamat datang. Jadi yang akan dihadapi Sena Kembang saat ini. Nah, ini pemberitahunya. Untuk proses penimbangannya kita Iya. Oke sih. Woi. Halo, sih. Lepas.
Satip, aku di Satip Mas Karno. Oh ini besar. Sip. Empat 16. Ayo, ngantri ake. Ayo. 17. Sugiarno, Pak Arifin, Pak Hadi, Herli. Yang kedua, selamat. Good bad. Istimewa.